Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Muiq-eu arnan yawshuif lafkhoer Sanqpaq Miqyaer parbi daef keuvlaf mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer cirni jav mir-a. Aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf ngaq naeq-aer dzawgeuf luf-eu gaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf-anr khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw nae ghaq caw bifnaeq lar-eu, bifnaeq damq naeq lar-eu, hawr-eu ngaq nae ngaeq-eu tmr-euq video deuq tiqtiv share nae birkhawq naeqlaf-euq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiq mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr nae guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae aqduimaf Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae aryamq nymr nymr zmq-awr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, sharnoeq-awr yawdaef daef kar-eu laer tiq ghaq lof-aer dzawgeuf mawf mir-a arlawr. Tiqkhof khoflan ni Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr sheuqghae bosav laf-euq mae arlawr. Tsawrmyanr taef-aer pitaq-euq Kalizaq khawf ghawqmyani, tsawrmyanr taef-aer pitaq-euq saqlaq khawf ghawqmyani, yansanrkhof mrdeq mrdeq-aer daefdov laf-euq mae arlawr. Iqnan nymrshawq ngar Jarlif gui ngae, Maqtaeq 23-anr tiqcanr hawr-eu, Maqtaeq yawhuiq 7-anr tiqcanr noeqkeuv lar nya arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali nga toq laer ngeur nar, mirtsaq khoertav zanrmaeq-eu tsawrhaq deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-anr, nawmaf myavbaef baeftaq-awr nae garma maeq-eu tsawrhaq nga laer aernaeq-euq mae arlawr. Myavbaef baeftaq-awr nae garma maeq-eu tsawrhaq nga laer, zanrmaeq-eu tsawrhaq deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali aernaeq-euq mae arlawr. Nawmaf nga toq laer ngeur nar, tserbymr tiqbymr jir yawmuiq paq dawv mae jeq, anrjir pafdawq-anr keuvni, anrjir cae-aer keuvni, jaqguv lanmyaq-anr keuvni tserbymr tiqbymr yawmuiq paq dawv mae jeq. Aerkhawf, nawmaf arlawr yawhaiq-euq zaq nga laer aer-eu mae arlawr. Aqduimaf Jarlif-anr hawler kar-euq, Maqtaeq yawhuiq 23 yawzaq 33 jawr boftaq nga ngeur nar, arlawr yawhaiq-euq zaqdeuq-or, yarkhaq dar ngae nan shiqbuir lanma-anr nawmaf aqjox-aer yabuq ir-eu laer aernaeq-euq mae. Aqjox ghae-eu deuq-aq arlawr yawhaiq-euq zaq nga laer aqdui-anr mawrlar taef-a arlawr. Aqcawq Christmas janr nar janr-eu mae arlawr. Aqcawq shuif dzaq-eu janr nar janr-eu mae arlawr. Aqcawq zanr maeq nar maeq-eu mae arlawr. Aqcawq Jarlif maeq nar yawmaf-ir zanr maeq-eu mae arlawr. Aqcawq Jarlif jawr nar yawmaf-ir Jarlif jawr-eu mae arlawr. Ngamaf armur-aq zifdzaeq le, ngamaf armur-aq huiqdzaeq le, ngamaf armur-aq ghaqkhav dzaeq le, ngamaf armur-aq shawrdzaeq le laer noeqtaq-euq armur khoer mae arlawr. Paqliqsaer laer aer-eu ghaq aqduimaf Kalizaq tiqdeuq nar-euq naqbawr gaq-anr lar nar yawdoer laer noeq-a arlawr. Paqliqsaer deuq-aq shawrjaev ni mqpaq daef-eu tsawrhaq, tserbymr tiqbymr mqpaq mr-eu tsawrhaq. Iqnan tsawrmyanr pitaq-euq Kalizaq ghawqmya ghaq tserbymr tiqbymr jir maqmr nga laq? Paqliqsaer-anr jir maqmir-a. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq nawmaf mr-eu shar-eu jeq Paqliqsaer taf-aer maqdzaeq nar Miqyaer uvlanr lafkhoer maqya dzawr laer aer-a arlawr. Kae, Paqliqsaer taf-aer dzaeq-eu aqgeu jeq javle arlawr. Aqdui daefzir lafkhoer sharnoeq-awr kar-euq, Paqliqsaer taf-aer dzaeq-eu-aq, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf taq-euq deuq gharduq-aq, Paqliqsaer taf-aer yawqjeq navluf dzaeq mae arlawr. Aqmeq. Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf taq-euq deuq-aq, Paqliqsaer shiqbuir lanma-anr ya ir khawf maqya ir-a arlawr. Iqnan mirtsaq khoertav arlawr, Christmas tsawrjeuq yawjeuq nav-awq janr-eu mae arlawr. Yansanrkhof tawqtaq-euq dawqtawvluf janr-eu mae arlawr. Christmas keuv-a nae kaqtanr par-eu keuvlar nga nae arlawr. Jirbaq dawrdawr-aer pyawq-eu mae arlawr. Christmas-anr jirbaq dawrdawr-aer byawq-awr, biqyaq dawrdawr-aer byawq-awr arlawr. Christmas-anr byawq gha caer gha-eu bawq-iq laer noeq-awr nae mrdzeur yaf mae arlawr. Tsawrhaq ghawqmya ghaq arlawr. Dawqtawvluf-anr ngar aer maqngeur arlawr. Tiqdeuq nar ngar nawr tiqjeq maqjaq maqdawr-a shawrjaev ni uqshoe aer lof-aer zanrmaeq-eu Paqliqsaer deuq lof-aer, iqnan mirtsaq khoertav jir zanrmaeq-eu Paqliqsaer jawrganq-a. Gaq-aer khoer hmq-anr aqpawr tsov khoer hmq maqtaf khawf, zanrmaeq-eu Paqliqsaer jawrganq. Ngamaf armur-aq huiqdzaeq le, ngamaf armur-aq zifdzaeq le, ngamaf armur maqngeur nar Miqyaer mirkhanq-anr maqya le laer jan-eu mawrhaw maqlor. Paqliqsaer laer-aq heulof ghae deuq-anr maqngeur nar, aqgar par kur nmr. Mirtsaq khoertav armur muiqdzaeq-eu maqjav. Aerkhawf muiqdzaeq-eu tiq hmq-aq, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-awr kakhof jeq-anr zaghaq-euq khoerdeuq-aq, armur muiqdzaeq laer aernya mae arlawr. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga, nuijeq-euq armur navmaqtser Yeqsur Kali-euq armur, nuijeq-euq armur navmaqtser Yeqsur-euq armur nar muiqdzaeq-eu mae. Tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq nar, ngar jir Yeqsur armur ma le laer, Ngar Yeqsur Kali armur maqle laer noeq mae arlawq. Maqngeur-a de nyir deuq. Kalizaq geuf-awr nae 100 khof geuf khawf laf-euq, 70 khof geuf khawf laf-euq, 50 khof geuf khawf laf-euq, 30 khof geuf khawf laf-euq, ircuf shawr taq-awr pawr caf-eu dzaqdzaq-aer caq mawf laf-euq, iqnan keuvni kakhof jeq-anr maqsiq nya ghawqmya jawr-a. Kalizaq-anr nae daq-eu saqlaq lor keuvni, kakhof jeq-anr zaghaq maqlor, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr zaghaq maqlor laer nar, aqsur ghaq siqnya-eu shir nae maqngeur nar laer, shir-awr nae Miqyaer khar bi ir-eu paw ir myaf laer par aer mae arlawq. Kalizaq teu nar geuf doer-euq caev tae smr mqba nga nae, guiqlanq dawq teu nar maeq doer-euq caev smr mqba nga nae, tserbymr tiqbymr teu nar bif doer-euq caev smr mqba nga nae, ircuf shawr shawr pawr caf dzaq-eu caev-aer doer mqba nga nae, arlawq, aqyuif deuq-anr yawmuiq-aer bi sharnoeq mawf mya. Tsawrhaq tiq ghaq-anr aer doer nae ngaeq maqngeur, armaf armur tiq mur-ir aer doer nae ngaeq maqngeur arlawq. Miqyaer-euq jarlif lafkhoer panmaeq taq-euq garkawv-anr haw nae ngaeq jeq pyeuf ma arlawq. Maqtaeq heu shif-ir bae aqduimaf hawler ngaejawr-aq, aqjox yamawr nga ngeur nar, yawqjawr nawq Kalizaq deuq dawqtawvluf siqnya-eu Jarlif ardeuv mae heu-aq, aerkhawf tsawrhaq ghawqmya ghaq maqshar noeq-a arlawq. Tsawrhaq ghawqmya ghaq maqshar noeq baqdanae garkawv heukawv-anr mae maqghovshaw nya arlawq. Maqtaeq yawhuiq 7-anr jov nga, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr Sanqpaq-or laer kur-eu tsawrhaq aqgeu deuq-aq Kalizaq mae. Kalizaq maqngeur nar maqkur-a arlawq. Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kur-eu, Sanqpaq Yeqsur-or, Yeqsur Miqyaer-or laer kur-aq Kalizaq deuq kur taef-a. Aqcawq maqkur-a arlawq. Kalizaq deuq-anr aermawf mae arlawq. Kalizaq kharngeur-eu Miqyaer mirkhanq maqya dzaw laer aermawf-a. Teumirnae Christmas janr ngaq laer-aq, naef yaq arlawr yawhaq yaq dir ghawqmya janr yaf mae arlawq. Or, tsawrhaq khoertsanr yawbyawq nga, khoertsanr yawmyaq nga, khoerdeuq yawlav muiq nya nga, or, khoerdeuq nymq mawrner saefsaef-aer janr nya nga, or, khoerdeuq yawlav byawq nya nga laer nuikhanr shir tav-aer ir-aer tiqdaev dzaqdzaq-aer tiqdaev byawq-eu. Aqyuif nyir deuq-or, iqnan nar arlawr yawhaq zaq garkawv ngaeqkeuv mirnae ngaeqkeuv ma de. Tiq ghaq-iq mawqdov dov nae ngaeq maqngeur. Arlawr yawhaq zaq deuq Christmas jan-euq mae. Arlawr yawhaq deuq, arlawr yawhaq zaq deuq guiqlanq dawq maeq-eu mae. Arlawr yawhaq zaq deuq caer gha-euq mae. Arlawr yawhaq zaq deuq maeqnan caw tae-eu mae. Yawqha mur yawqha maeqnan caw tae-eu mae. Aqjeq mirnae nga, maeqhu ghawr huiqdzaeq-eu ghaq arlawr yawhaq mirnae, jaqnan caw tae deuq-ir arlawr yaq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-aq garkawv heu aer keuv taq arlawq. Yorhaq yawhuiq 8 44-anr jov-aer taq nga. Nawmaf-euq aqda-aq, naef saqdaq mae laer aertaq mae arlawq. Aqduimaf hawler kar-euq. Yorhaq yawhuiq 8. 44, nawmaf-euq aqda-aq, naef sanqpaq mae. Aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer nawmaf mr mawf-eu mae. Aqyawf-aq, yawbae ngae nae tsawrhaq-anr lavsaef-eu yawsanr mae laer aertaq-euq mae. Aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr tiqpawf-iq maqanr-eu mirnae, yawtsaq yawdawr lafkhoer aqyawf maqjawr nya-a. Aqyawf jaqmyawf myawf ngae, aqyawf-euq lafkhoer pyeufluf-eu lof-aer aqyawf myawf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf jaqmyawf myawf-eu yawsanr pyeuf-awr, jaqmyawf myawf-eu aqda mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif nyir deuq-or, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu Kalizaq geuf taq-euq deuq yawshar noeq paq ghae-a. Kalizaq ma laer aer-eu deuq yawshar noeq paq ghae-a. Kalizaq maqngeur deuq nawr-aq taqsiq. Khoer yawqha-anr yawqha yawmuiq mir-aer tawqluf mae arlawq. Maqmuiq nmr maqtawq beu arlawq. Aerkhawf, Kalizaq pyeuf taq-awr nae Miqyaer mirkhanq maqya le nar yawsmr-a. Kalizaq pyeuf taq-awr nae arlawr yawhaiq zaq pyeufluf nar yawsmr-a. Kalizaq pyeuf taq-awr yawhaiq jeq mrluf nar yawsmr-a. Yawhaiq jeq mrluf laer ngaejawr-aq, tsawrhaq-anr saef-eu lor, tsawrhaq-anr beusaef-eu lor, aqcawq aqda-anr joe-eu lor, aqcawq aqma-anr joe-eu lor, smrkhoeq khoeq-eu lor, yapi dawr-eu lor, yabav dawr-eu lor, jirbaq dawr yaef-eu lor. Heudeuq laer noeq taef aqduimaf ngaeqdov laf nar arlawq. Yawhaiq jeq mr-aq heudeuq laer noeq taef arlawq. Aerkhawf maqngeur-a nyir deuq. Maqtaeq yawhuiq 7-anr aqduimaf hawkhof-ir kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali aerluf-aq, heulof mrluf deuq-anr aer maqngeur-a. Aqjox ghae mrluf deuq-anr aer nga. Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer dawqmaeq maeq-euq maqngeur-a lor. Guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can deuq-anr aer-eu mae. Guiqlanq dawqmaeq luf deuq-eu bae aer-eu mae. Yawbae dawq, nyiq dawq tiq dawq, nawq-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer naeq-aer khawf taedov-eu baoq yawhuiq ghawqmya jeq mr-euq maqngeur-a lor laer. Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-eu mae arlawq. Iqnan guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-eu yawqghaq navluf-anr Miqyaer zmq-eu mirnae nga laer, tsawrhaq ghawqmya ghaq haw-eu mae arlawq. Saflar ghawqmya nuima maqmawr nya mirnae, saflar ghawqmya baef mirnae arlawq, myavbaef sheuqmae maeqnan myavbaef caw tae luf-eu mirnae maqmawr nya. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr dan jawrbar aertaq nga, mawrdanq-anr dur-a jeq, nawmaf lawqbymr-anr dur-a jeq. Lafnyir paw nar yawrlaeq muiq taq nae, lafnyir-or arbar byaq-aer muiq-a arlawq. Nymq-mr Kalizaq deuq Christmas janr-eu maqkaq, oermr bar-eu maqkaq, hawshuif jaq-eu maqkaq laer, or, jaqdar janrmuiq nya laer, arsiq daqawq daqmuiq, lafyaq janr-awq janrmuiq nya laer, aryaer daqawq daqmuiq nya laer arlawq. Aqghaer nar yawr ngeur nga laer noeq mae tsawrhaq yaq arlawq. Lafkhoer nar yawbuf, aqjeq mirnae nga, aqyawfmaf Yeqsur Kali-anr maqza-euq beu, aqyawfmaf maqbyav-ir daef-eu jeq-anr maqza-euq beu, aqyawfmaf kakhof-eu jeq-anr maqza-euq beu. Kakhof-eu jeq-anr za-euq, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za-euq, mq khoertav jarlar anr ler-euq heu hmq-aq, Paqliqsaer taf-aer dzaeq-eu hmq ma arlawq. Aqmeq. Tormar-iq Paqliqsaer deuq-anr bae yawdoer laer noeq nya lor nawmaf-anr. Iqnan yawsanrkhof yawmuiq paq-aer tawqtawq-aer Jarlif maeqmaeq-aer zanr maeqmaeq-aer daef-eu deuq mae. Paqliqsaer-aq, byacaevni Jarlif-anr panmaeq taq-euq ngar aer maqngeur. Zanrmaeq-eu deuq laer aertaq mae arlawq. Zanrmaeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq, Paqliqsaer nar armaf armur-euq tsawrmyanr mae arlawq. Naeq-aer khawf taedov uqtaf, guiqlanq dawq khawf maeq, baoq yawhuiq jeq khawf dzanr-euq mae arlawq. Iqnan aqduimaf janrnya mya lor, maqjanr nya arlawq. Maqjanr nya, Paqliqsaer-anr maqmir-a. Aerkhawf Paqliqsaer taf-aer dzaeq tiq hmq jav le. Khoer-eu ba jeq-aq, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za-euq, maqngeur nar kakhof jeq-anr za-euq, maqngeur nar mq khoertav yawr zaq-euq jarlar-anr arnyaf-euq tsawrmyanr anr ler-euq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq yawceuq ma. Mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae, aqdui-euq daefzir-anr sharnoeq paq-aer ghae-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae. Christmas kharjanr-eu yawngeur nga laer taqnoeq, hawshuif jaq-eu kharjanr-eu yawngeur nga laer taqnoeq, bawq-iq kharjanr-eu yawngeur nga laer taqnoeq, armaf armur kharngeur-eu yawngeur nga laer taqnoeq, guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-eu saqlaq kharngeur-eu yawngeur nga laer taqnoeq, Jarlif kharmaeq-eu saqlaq yawngeur nga laer taqnoeq, aqyawf-euq lafkhoer daef-eu aqtaev laer nga ma-eu nar, aqyawf ngaeqdov laf-eu dawq, aqyawf maeqluf-eu dawq, yawdaef anr mya lor. Aqtaev paf daqlar, heugar ya sharnoeq mae. Yawdaef anr nar, Miqyaer-euq dawq ngaeqluf mirnae daef-euq mae. Aerkhawf yawdaef maqanr-eu nar, aqcawq-euq sanqbof pardmq maeqmaeq-aer, aqcawq-euq sanqbof pardmq bafbaf-aer maeqdzaq-eu, mirtsaq khoertav zanrmaeq-eu ghawqmya jawr-a. Iqnan saqlaq ghawqmya ghaq guiqlanq dawq maeqluf mae. Saqlaq ghawqmya ghaq maeqluf mae arlawq. Aqcawq sanqbof pardmq pov uiq taq-awr nae, tiqdmq sar tiqdmq maeqmaeq-aer mqmaq jaqdui taq ghawqmya jawr-a. Heudeuq-aq, zanrmaeq-eu tsawrhaq mae. Iqnan ngar aerluf maqngeur, Sanqpaq Yeqsur Kali aerluf la, zanrmaeq-eu tsawrhaq myavbaef, lawqbymr, mawrdmq, arlawr yawhaiq zaq, heudeuq nga taq laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq maqjir-a siq. Maqtaeq 23 tiqdeuv deuv lan-anr gui nar, gui nae dzawgeuf haw-a lawr. Gaq-eu nyir deuq-or, aqdui tiqkhof sair tiqkhof aqyawf heulof-aer daef dav ma lor. Zanrmaeq-eu deuq maeqnan taef-aer caw tae taef-aer khoer daef dav ma lor. Maqngeur nar, zanrmaeq-eu deuq jir zanr taef-aer maeqmaeq-aer jawr ma lor. Aqcawq sanqbof pardmq baf uiq taq-awr nae maeq nar, tiqjeq irnmq gawr-eu maqlof-a. Guiqlanq dawqmaeq-a, Jarlif ler laq-eu maqlof-a. Saqor jav ganq-a, ngar jir saqor jav ganq le, sanqbof pardmq jav ganq le, arlawq. Tiqjawr-iq Jarlif gui maqlof ni, Jarlif sanqbof pardmq khoer ngawqpav ler nar, guiqlanq dawqmaeq nya paq-aer ghae-eu sanqbof pardmq jav ganq le. Khoerlof-aer gar maeq-eu lawnmr-aq, aqdui daefzir lafkhoer aryamq jav ngae sharnoeq kar-euq. Aqdui daefzir lafkhoer aryamq jav ngae lavsav kar-euq. Nawr Miqyaer gar mr-eu tiq ghaq ngeur nar, Miqyaer nae nawq-anr caer nae guiqlanq dawq bimaeq-euq tiq ghaq ngeur nar, aqcawq-euq pardmq bafbaf-aer, aqcawq-euq pardmq-anr guiqgui-aer maeqmaeq-aer dzaq-eu pyur pov-eu heu maf naq-eu aryamq tsaqlar mae. Sanqpaq Miqyaer nar, aqyawf nae caer-euq pawlawr pae ngeur nar, aqyawf darya dawq ngaeq-a tsawrhaq khoerghaq-anr. Miqyaer nae dawq ngaeqnaeq lef-euq, Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-euq Jarlif-anr ghoe nae, kovbae 100 hawcaer nae 100 hawr ya mae. Maqanr dawq nae aernar, yawqha nae, Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr biflaf-euq Jarlif, Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr biflaf-euq guiqlanq dawq, Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr biflaf-euq dawqkawq nae guiqlanq dawq ya maeq-eu mae. Arlawq, tsawrhaq tiq ghaq-aer mawqdov dov nae aer mq-eu, aqdui-euq daefzir lafkhoer yawqha yawqha bi sharnoeq mawf mya. Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq deuq hawqjae-aer bae jawrgar geufmawf-eu mae. Maqtsaq maqdawr tsawrhaq deuq hawqjae-aer jawrgar Miqyaer maqgeufmawf-a. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq yawhaiq-euq garma-anr yawf-ar Sanqpaq Miqyaer maqgeufmawf-a. Miqyaer-euq dawqkawq-anr laqkhaq caertavni guiqguiq-aer dzawgeuf dzawgeuf-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr Miqyaer nae aqdui-anr dawq ngaeqnaeq laf-euq, aqdui-anr panmaeq naeqlaf-euq dawqkawq-anr ghoe nae guiqlanq dawqmaeq gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer nar, Daqwir jawrgar maeq-aer-awq laer pawlawr pae gar-anr aernaeq nga jawr le. Daqwir jawrgar maeq-aer-awq laer aernar, pawlawr pae Naqtaq-anr aernar, maeq le. Sanqpaq Miqyaer nae tser-euq pawlawr pae nar, Miqyaer nae dawq ngaeqnaeq laf-euq yangaeq-eu mae. Aqcawq nae ngaeq-euq ngaeqpov maqngeur-a. Aqcawq nae maeqtaq-euq sanqbof baf-awr nae maeqdzaq-eu maqngeur-a. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaq yadeuq-aq, maeq-eu deuq khawf arlawr yawhaiq-euq zaqdeuq mirnae, caw tae deuq jir arlawr yawhaiq-euq zaqdeuq mirnae, tiqjeq maqsiq nya-aer yawngeur nya laer caw tae-eu mae. Aqcawq sanqbof pardmq maeqmaeq-aer uqduq irnmq maqnarni maeqdzaq maeqdzaq-aer maeq-eu deuq-anr ur yawrnaeq nya nya laer noeq mae arlawq. Miqyaer-anr zmq nya laer. Aqcawq-euq pardmq baf-awr nae maeq nar yawqghaq nav-eu maeqnya mir-a. Aerkhawf Miqyaer nae aqyawf-anr dawq ngaeq maqngeur-a de. Heu hmq-aq saqtiq bitaq mawf mya. Aqdui-euq daefzir lafkhoer hmq-aq saqtiq bitaq mawf mya. Miqyaer gar mr zaqdeuq ngeur nar, Miqyaer nae aqdui-anr dawq ngaeqnaeq lef-euq khoer aqcawq-anr yamaeq-euq mae. Heu nar ngar bym byaev mirnae aqnyir deuq-anr maeq-eu maqngeur. Miqyaer-euq Jarlif-anr tiqgar sar tiqgar haw ngae byacaevni mawrlar-eu mirnae aqyuif aqnyir deuq-anr toeqmaeq jeq pyeuf ma. Tormar-iq, aqdui-euq daefzir lafkhoer arlawr yawhaiq pyeuf pyeuf-aer Christmas janrluf te siqlaq, hawqsiq jaqluf te siqlaq, bawq-iq janrluf te siqlaq. Miqyaer-euq zaq pyeuf taq-awr nae Christmas janr nar arnav-aer poeq nga. Miqyaer-euq zaq pyeuf taq-awr shuif jaq-eu bawq-iq janr nar arnav-aer poeq nga. Miqyaer-euq zaq pyeuf taq-awr moerner janr nar arnav-aer poeq nga. Miqyaer-euq zaq pyeuf taq-awr nae guiqlanq dawqmaeq nar arnav-aer poeq nga. Miqyaer-euq zaq pyeuf taq-awr tserbymr tiqbymr yamr nar arnav-aer poeq nga. Miqyaer-euq zaq pyeuf taq-awr yabif yadamq nar arnav-aer poeq nga. Arlawr yawhaiq-euq zaq pyeuf taq-awr nae bif-eu damq navmaqtser, arlawr yawhaiq-euq zaq pyeuf taq-awr nae maeq-eu tsov-eu navmaqtser, arlawr yawhaiq-euq zaq pyeuf-awr nae bawq-iq yajanr-eu navmaqtser, aqya bym, aqya bym, aqhe bym, aqmuiq bym, aqlanq bym jaeq mae. Paqliqsaer taf-aer jaeq-aq Miqyaer-euq aqli aqbur deuq maqngeur nar maqjawr-a. Miqyaer-euq aqli aqbur deuq maqngeur nar Paqliqsaer-euq lafov taef mae dawqtawv, Paqliqsaer-anr mir-eu maqjawr-a. Aerkhawf Miqyaer-euq aqli aqbur deuq-aq Paqliqsaer-anr mir-eu mae. Aqmeq. Tormar-iq, iqnan aqduimaf sharnoeq-awr yawdaef daef kar-eu laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae heugar naq kar-eu. Yagaq yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.